أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ونحن على ذلك من الشاهدين فصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله الطيبين وعلى صحابته الغر الميامين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب نعوذ بمعافاتك من عقوبتك وبرضاك من سخطك وبك منك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أما بعد أخواتي إخواني مسرور أنا بلقاء المتجدد معكم نلتقي اليوم بإذن الله تعالى حول موضوع نحاول أن نتقفى خيوطه وأن نستقصي جنباته من خلال فقرة أو فقرتين من كتاب الله سبحانه وتعالى. والجمعة أيها الإخوة خطبة الجمعة هي خطبة القرآن الكريم. الله تعالى يحدثنا عن الخلافة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها
يحدد لنا معنى الخلافة ووظيفة الخلافة، أن نعمر هذه الأرض التي أنشأنا الله منها. هو أنشأكم من الأرض واستعمركم، بمعنى طلب منكم عمارتها بالحق والخير والجمال. والقرآن والمساجد أيها الإخوة، المساجد هي محاضن تربية هؤلاء الخلفاء، والقرآن هو خارطة الطريق التي تحتوي على كل معالم تربية وتكوين خلفاء المولى سبحانه وتعالى على هذه الأرض. خارطة الطريق أيها الإخوة هي في موروثنا الكتابي، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ورثة الله خلفاؤه في الأرض هم الذين حباهم الله بالانخراط ضمن دفتي هذا المصحف، هذا الكتاب، فجعل منهم ورثة الأنبياء، جعل منهم خلفاءه سبحانه وتعالى في الأرض. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور، الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. اديت لكم من الأخير، نديروا نوع من الفلاش باك حول هذه الفقرة القرآنية، لكن ليكون الإنسان مستحقا لهذه الخلافة، لورثة الكتاب وتغيير ما بنفسه وما من حوله بمقتضى هذا الكتاب، فهو يحتاج إلى بعض العناصر الموجودة أيها الإخوة، المبثوثة في كل كتاب الله، لكنها موجودة في هذه الفقرة القرآنية، بداية من قوله تعالى: ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب. هذه كلها مفردات خارطة الطريق التي ستنير للخليفة للوارث للنبوة طريقه نحو الله سبحانه وتعالى. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب التي تلوتها في البداية، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. هذه الآيات أيها الإخوة في حدود ما يسمح لنا الوقت، أنتم من خلال فطراتكم تشعرون بأنها تحمل برنامجا كاملا لا تكفيه لا 10 دقائق ولا ساعة ولا ساعات. هذا التكوين يستغرق الحياة كلها أيها الإخوة، لكن بحسبنا أن نقتطف بعض الثمرات من هذه الفقرة القرآنية المباركة، وربما إذا كان في الوقت بعض الساعة نجعلها بالتوازي مع فقرة أخرى بشكل سريع. المولى سبحانه وتعالى يقول لنا بأن الله الذي أنزل من السماء ماء هو يلفت انتباهنا إلى آيات الله المبثوثة. أنتم تعلمون كما أعلم بأن آيات الله أنواع 3: في أنفسنا وفي أنفسكم أفلا تبصرون. في أنفسنا آيات مبثوثة من حولنا نراها بعيوننا وخاصة بعين قلبنا، بعيون قلوبنا،
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وآيات القرآن الكريم هي 3 أنواع من الآيات: آلي في نفسي، والتي أحملها تحملها أنت منذ أن نفخ فينا المولى سبحانه وتعالى من روحه، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فأنا وأنت وكلنا جميعا نحمل هذه الآية، هذه النفخة، نفخة الروح في أنفسنا، وبهذه النفخة، بهذه الروح نفهم الروح القرآني. القرآن سماه الله تعالى الروح أيضا، والذي أنزل على قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القرآن اسمه الروح القدس، فهو روح أنزل روحا إلى أرواحنا. ومشروعنا في الحياة أيها الإخوة هو أن نصفي هذا الروح، هذه الروح التي تنطوي عليها جنباتنا لكي تستقبل روح الله، لكي تستقبل القرآن الكريم، ولكي نفهم عن الله هذه الآيات الكونية. فبدأ الله تعالى بهذه الآيات الكونية، يتكلم عن الجبال والألوان. هذا كلام يخاطب به المسلم الحقيقي الذي لا يفرق بين علم وعلم. ايش معنى هذا العلم الشرعي؟ ويقول لك العلم هو ما قال الله وما قال الرسول وما عداه فهو هراء ولغو. أين تضع القرآن الكريم؟ أين تضع هذه الآية التي تتكلم عن الألوان؟ الله الذي أنزل من السماء ماء فأخرج من الأرض بهذا الماء ثمرات مختلفة ألوان، هذه الجبال الملونة بصبغة ربانية، مستويات من الحمرة، حمر مختلف ألوان، يعني في داخل الأحمر في أنواع من الأحمر، وبيض أيضا، دسترات يعني جوانب من هذه الجبال بيضاء وأنواع من الأبيض، وغرابيب سود. ثم يقول لنا ربي سبحانه وتعالى أن الذين ينصتون بقلوبهم إلى هذه الآيات هم فقط العلماء الذين يتدبرون في خلق الله، الذين يقضون حياتهم دراسة وتأملا وتدبرا في كون الله الفسيح كما يتدبرون في القرآن. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ لا يمكن أن تفهم آيات القرآن إذا لم تتأمل في آيات الكون، ولا يمكن أن تفهم كما ينبغي آيات الكون إذا لم تتأمل في آيات القرآن. ولذلك قال لنا ربنا سبحانه وتعالى إنما يخشى الله اسم الجلالة مفعول به فقط، إنما أداة حصر، الذين يخشون ربهم فقط هم العلماء. والعلماء بدأ بهذا الشق من العلم الذي تركه المسلمون طوال قرون، وهذا الإهمال هو الذي جعلنا في مؤخرة الأمم أيها الإخوة. ثم جعل العلماء يعني بين نوعين من العلم: إن الذين يتلون كتاب الله، آيات كونية تتكلم على العلم وخشية المولى سبحانه وتعالى، ثم آيات قرآن: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. يعطينا أدوات السير أيها الإخوة، كيف نربي أنفسنا، كيف نغير ما بأنفسنا ليتغير ما من حولنا. فنتكلم على التدبر والتمعن في كلام الله، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب، في رواية بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. الربانية تكون حول التدبر ومدارسة كتاب المولى سبحانه وتعالى لتمتين هذه العلاقة بالله سبحانه وتعالى وجعلها حية دائمة الحياة. ثم هذه العلاقة أيها الإخوة العمودية ينبغي بضرورة أن تنتج لنا علاقة
أفقية مع أمثالنا بالعطاء، والعطاء ليس فقط بالمال، المال جزء من العطاء، لكن البسمة عطاء، وأن الإنسان يعين أخاه عطاء، يعني طريقة الانتماء إلى هذه الحياة. وكنت ذكرت هذه المسألة، لو ديزاين لو مود داتر، طريقة انتماء المسلم للحياة ينبغي أن تكون تحت عنوان العطاء. فبالعطاء يزول هذا الشح الذي يغلف قلوبنا، بالعطاء تنبثق هذه الأنوار الموجودة في أعماقنا أيها الإخوة. بالعطاء نستقبل فتوحات المولى سبحانه وتعالى وفيوضاته. لذلك المولى سبحانه وتعالى يتكلم عن الصلاة والإنفاق، صلاة لتمتين هذه العلاقة مع المولى سبحانه وتعالى، والإنفاق في السر والعلن. في السر لأنمي إخلاصه، في العلن لأكون قدوة لغيري، فأنا أزاوج بين المسألتين حتى لا أسقط في الرياء، فأجعل جزءا من مالي ومن وقتي أبذله في سبيل الله بحيث لا تعلم شمالي ما أعطته يميني، وفي الجزء الآخر أحاول أن أعطي أمام الناس حتى تكون لي قيمة القدوة، وحتى أشجع الناس على العطاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما، ويا فوز المستغفرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الحمد لله وكفى، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد المصطفى. Chers sœurs, chers frères, j'étais très ambitieux dans ma préparation du prêche, mais le budget temps est trop rétréci et trop limité pour pouvoir aller au-delà de ce que je viens de dire. Donc, en français, j'essaie de synthétiser un peu, de récapituler dans la dizaine de minutes qui nous reste, Inch'Allah. Donc, j'étais en train de vous entretenir sur la notion de la lieutenance. Le lieutenant, c'est celui qui est investi par Allah d'assumer la responsabilité ici sur terre pour la remplir de vrai, de bien et de beau. C'est lui qui de terre vous a créé et il vous a demandé votre seule mission tout au long de votre séjour. Donc, je disais que تثاءب عمرو إذ تثاءب زيد وأعدتني، يقول الشاعر وما أعدتني الثؤباء وأنا أعدتني الثؤباء، dans la mesure où ça m'a coupé dans mon développement. Donc j'étais en train de dire que la mosquée, en fait, c'est le lieu de formation de ces lieutenants, de ces gens-là qui ont la charge de porter le flambeau et de remplir cette terre de vrai, de bien et de beau. Et j'étais en train de réciter le verset coranique, c'est lui qui de terre vous a créé et il vous a demandé de la remplir, cette terre, de la féconder, de la fructifier. La mission fondamentale, l'enseigne sous laquelle le musulman, le croyant, le cheminant vers Allah est censé inscrire son action, c'est sous l'enseigne de remplir cette terre de vrai, de bien et de beau, bien sûr. Et la justice, elle s'inscrit sous les trois volets de ce triptyque. Dans pas mal de versets, Allah subhanahu wa ta'ala nous parle justement de cette lieutenance, de la feuille de route révélée par Allah justement pour nous éclairer en matière de cette lieutenance. Comment utilisant cette feuille de route coranique justement. Et le Coran, il nous dit que le Coran, en fait, il ne redécouvre pas l'aspirine, il est dans la continuation des autres livres. Dans le même paragraphe, dans la sourate Fatir, j'ai oublié de le dire tout à l'heure en langue arabe, c'est la sourate Fatir de 26 jusqu'à 35 à peu près. La sourate, c'est peut-être, je ne vais pas me dire des bêtises, donc c'est la sourate Fatir, le créateur. Donc, dans cette sourate, Allah, il parle justement de ses héritiers à qui Allah a confié le dépôt, cette amana.
Et il nous dit que ces héritiers ne sont pas tous forcément des excellents, des gens qui sont... On trouve même des gens qui se sont fait du tort à eux-mêmes, mais Allah ne les a pas privés du mot héritier. Ensuite, nous avons confié en guise d'héritage ce livre à ceux que nous avons choisis, élus parmi nos serviteurs. Donc, il les qualifie d'élus et il les qualifie de serviteurs aussi. Et il les scinde dans 3 grandes catégories. Ceux qui se sont fait du tort à eux-mêmes. Donc, on voit bien que Rahmat Rabbi subhanahu wa ta'ala, l'immense, l'infini miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala, elle s'étend jusqu'à inclure les gens d'entre nous qui font des choses, mais qui sont feignants, qui sont à la traîne, mais ils ne perdent jamais de vue leur mission ici-bas, même s'ils le font sur le mode de la paresse, de la fainéantise, du pis-aller, mais Allah les englobe parmi ses serviteurs et il les qualifie d'héritiers de ce livre. Donc, première catégorie, donc il commence par le plus bas. D'aucuns d'entre ces héritiers du livre, ces lieutenants d'Allah, sont dans l'économie, dans l'effort. Donc, ils ne sont pas à la traîne, mais ils ne sont pas non plus à l'avant-garde. Ils ne sont pas des moteurs, mais ils produisent de l'effort, tant bien que mal. Ils essayent de faire le bien. Et les troisièmes, mais d'aucuns parmi ces élus, serviteurs de Dieu, dépositaires de ce grand héritage coranique, il en est qui se maintiennent dans la ferveur, dans l'enthousiasme. Jamais ils ne baissent la garde, sinon furtivement. Donc, voilà, et Allah il nous cite 3 grands exemples, si vous voulez, mais on peut trouver la palette de Photoshop, c'est-à-dire des millions de couleurs. Voilà. Et dans le même paragraphe, de la sourate Le Créateur, Allah, subhanahu wa ta'ala, nous donne les moyens, justement, pour bien accomplir notre mission de lieutenance. Pour être les lieutenants, les personnes dignes de cette confiance divine. Allah a placé en nous cette responsabilité. Ni les cieux, ni la terre, ni les montagnes n'ont eu ce privilège de recevoir cet héritage coranique, donc cette responsabilité de porter le flambeau lors de ce séjour terrestre, mais l'homme a eu justement cet honneur, mais cette charge. Wa innahu la dhikrun laka wa liqawmika wa sawfa tus'alun. C'est un honneur pour toi, ce Coran, pour ton peuple aussi, les gens qui te suivent, mais c'est en même temps une responsabilité. Dhikr. Donc tu seras évoqué, toi, Mohammed, dans le Tashahhud, on le cite toujours, et tous les croyants avec lui que nous sommes. C'est un honneur pour nous d'appartenir à Allah, subhanahu wa ta'ala, de faire partie de ce grand projet de Dieu et d'être les employés de Dieu dans la diffusion de ce message, mais en même temps, c'est une responsabilité si toutefois nous manquons à nos devoirs. Alors, très rapidement, en amont de ce verset coranique où Allah subhanahu wa ta'ala parle de l'héritage du livre, parle des gens destinataires de ce livre et qu'il qualifie de serviteurs d'Allah et d'héritiers de ce grand héritage, il nous donne la feuille de route, les moyens justement de mener à bien cette charge, cette mission de remplir la terre de vrai, de bien et de beau. Il commence par nous dire c'est lui qui a fait descendre la pluie et par les eaux de cette pluie, Allah il a fait pousser toutes sortes de végétation, de toutes sortes de couleurs, colorier aussi les autres espèces. Il nous parle de montagnes avec striées, avec des différentes strates, des couches de ces montagnes qui sont
rouge, ocre, mais avec tous les gradations du rouge, d'une couleur blanchâtre et d'une couleur noir foncé, Gharabib ou Soud, tellement foncé qu'il ressemble au corbeau. Gharabib. Et ensuite, il nous parle des sachants, des savants. Après nous avoir parlé de botanique, de sciences de la terre, des montagnes, il nous parle de ulama. Parce que, comme je disais en langue arabe, Allah subhanahu wa ta'ala a créé 3 catégories de signes qui nous rappellent Allah subhanahu wa ta'ala. Et le prophète, le premier volet de sa mission prophétique, c'est Yatlu d'Allah, n'est-ce pas, par le souvenir, le rappel d'Allah, que les cœurs s'adoucissent, nous dit le Coran. Et donc, Allah a multiplié les registres de signes. Il y a le premier signe qui entre en nous-mêmes, cette ruh, cette fitra, ce souffle de Dieu en nous, et qui fait que nous portions des gisements de lumière. Il faut juste les défricher, les désencombrer, les désennuager, comme dit le prophète certes mon cœur s'encombre de nuages, mais pour les faire dissiper ces nuages, nous dit le prophète je multiplie l'istighfar. Donc je demande à Allah subhanahu wa ta'ala de me pardonner et je multiplie les évocations. C'est pour dire que ces lumières en nous, et qui sont d'une grande intensité, eh ben, nous avons besoin défricher, de les désencombrer pour les libérer. Donc, le premier signe d'Allah. Deuxième signe d'Allah, c'est les signes déployés sous nos yeux et surtout sous l'œil de notre cœur. Et Allah nous en parle, là, dans ce paragraphe que je viens de citer, l'eau qui descend, qui fait pousser une végétation multicolore, ces montagnes qui resplendissantes, colorées, qui réfléchissent la majesté, la splendeur, la beauté d'Allah, subhanahu wa ta'ala, et les signes scripturaires, les signes coraniques. La troisième catégorie, et Allah nous dit que les vrais savants, ce sont ceux qui sont pris entre ces 2 catégories de signes. Premier signe, voilà, c'est la physique, c'est les mathématiques, c'est l'histoire, c'est les langues, c'est tout ce qui nous ouvre justement sur les signes d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme nos frères le font si bien ici. Donc le fait de jumeler une mosquée avec l'école, ça donne vraiment toute sa définition d'une mosquée islamique. Un jour, Inch'Allah, je reviendrai sur l'invitation de mon frère Mohsen pour vous entretenir sur la définition de la mosquée, d'une mosquée en islam. Et c'est quoi la fonction d'une mosquée? Est-ce qu'il s'agit juste pour y faire la prière? Moi, pour faire la prière, je n'ai pas besoin d'une mosquée, j'ai besoin juste d'un mètre carré chez moi ou sur quelques bouts de terrain sur la terre pour faire ma prière. Donc on est bien d'accord que la mosquée ne doit pas être réductible à la seule prière, bien qu'elle en fasse partie, bien sûr, mais pas que ça. Sinon, on vide nos mosquées à Al-Ikhwa de leur vraie mission, de leur vraie fonction. Voilà, donc j'étais en train de dire que ces savants donc, sont ravitaillés, approvisionnés par la première catégorie de signes d'Allah, de lumière, de rayonnement, c'est les signes déployés autour de nous, fil affaire, dans les horizons. Deuxième catégorie de signes, c'est le Coran. Inna alladhina yatluna kitab Allah. Ceux qui citent et récitent régulièrement les versets coraniques, ainsi que ceux qui accomplissent la prière pour consolider ce lien avec Allah subhanahu wa ta'ala, le maintenir en état de vivacité. Et ce lien indéfectible avec Allah subhanahu wa ta'ala doit déborder, doit avoir un résultat horizontal sur mes semblables, sur ma famille, sur mes amis, sur mes co-religionnaires. Je me départis de quelques biens pour consolider les liens. Moins de biens, plus de liens, en fait. C'est ça la philosophie islamique. Je laisse
Hein, je me dégrossis, je dégrossis ma poche, mon compte de quelques biens pour en fait consolider les liens avec la fragilité, avec les gens qui sont dans le besoin, avec... Voilà. Nous dit le Coran, il faut qu'il ait deux visages, un visage secret, intime, discret, pour développer ce ikhlas, ce détachement en moi, pour pas que je le fasse sur le mode de l'ostentation, sur le mode de m'as-tu vu, n'est-ce pas, pour forcer l'admiration des autres. Donc ça, c'est le premier volet. Mais le deuxième volet aussi, il ne faut pas le négliger, c'est de faire justement ces sadaqas pécuniaires ou autres. Sadaqa, être disponible, donner de son temps, donner de son sourire, il y a 1000. Aider nos enfants qui sont en face de moi comme des astres, alhamdoulilah, et ça fait vraiment chaud au cœur de les voir remplir comme ça la mezzanine, c'est notre futur. Donc, les aider dans leur devoir, se rendre disponibles pour les former, pour les instruire, pour éviter qu'ils décrochent scolairement. C'est le lieu de la chute de notre Ummah. C'est le décrochage scolaire de nos enfants. Et la mosquée, en partie, doit servir à ça. Donc, il faut que je le fasse aussi en grande pompe, hein, pour entraîner le maximum, pour servir d'exemple aux autres, aux feignants, aux réticents, aux gens qui ont un scorpion dans leur poche. Lorsque je le fais, je publie ma sadaqa, et donc, Inch'Allah, que j'aurai un effet d'entraînement de ces gens-là. Donc, je vais me contenter de ça, en espérant vous revoir, Inch'Allah, et essayer de prolonger cette droite qui est loin d'être finie, comme la définition de la droite d'ailleurs. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa as-sadad. Nas'aluhu ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Allahumma إنا نسألك في هذا اليوم الكريم المبارك العظيم يوم الجمعة أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مدينا معسرا إلا سددت عنه دينه وكفيته بحلالك عن حرامك وأغنيته بفضلك عمن سواك ولا سجينا أسيرا مظلوما إلا فككت أسره وأطلقت سراحه بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين ولا طاغية مستكبرا جبارا إلا رددته إليك ردا كريما جميلا وإلا أخذته أخذ عزيز مقتدر ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح وفلاح ونجاح إلا قضيتها ويسرتها ورضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا اللهم للمتقين إماما. ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين فضلا منك اللهم ونعمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ويا فوز المستغفرين وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر تحية الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله